nangli Phangcho kehai nangli kaningje ba anuttin ta chinilo Karbi Anglong arat abangke hala J I Kathar ningje pulo. Hala PGR, VGR kedamtang alam abangke hadak kachesong atum apenang atum abangke kom-u nangnak kechesong ma atum ke APHLC amonit kali pusi J I Kathar abangke bokponlo di. Seta halaso pen itum ke a-video along thekdunlo ma hadak abangke kali pusitame inut ke dudunkok. Hala keja abang le Karbi Anglong Angtong Engti Kathar ke dudunkok mati. Lapute J I Kathar amonit ta inut pute alang kachetoidunlo. Lalo ke di. Laso pute J I Kathar abang ta alang aningje ba chokchedet nangnaklo he. Kalite alang abangsi J I banghini dun rapen nangpo di Angtong pen he. Kate Angtong he batdetsi hala Litsong Rongphar abangke ingni dun rapchom nangpo mati. Lasi laso aputhak abangke chininedetlo rat atum abangke. Latum Litsong Rongphar pen J I Kathar isivet ma, chetonte ma, ako chetonte ma si pu APHLC Angtong Engti abangke PGR VGR abangke kachesong ma dodunver. Di, laso aputhak thihek pen hala Litsong Rongphar ke non 1 ghonta do susi di. Lam ithan, to la-an ghonta ke nanglo, 1-2 second pen nangli thanponji abangke, latum abangke. J I Kathar dak PGR VGR ingni dode mati hunger strike he. Oh. La VGR alongle alam aputhak alam abangke alanglitumsi, pathihek pen, oh, kune kepangdaklo, laso kepangdak along pen alangtum kachetongdunde lapen alanglitum mane, si ene ke alanglitum pangdaklo apot alanglitumsi lead en pon nangpo apotlo. Angtong Engti ke hadak dudunkoklo, J I Kathar kopi athesi dodundedetlo alang. Akethenei abangke Karbi Anglong APHLC abangke, a-president abangke. To. Kopi athesi dodundedetlo. APHLC, J I Kathar dak amaiphu, chetongdundedet. Amaiphu, alangli la VGR alongle la kachesong puta VGR, VGR, oh, alongle che kachesong along alangli laso amei along kedodundedet apot kopi, oh, aning keduk doma lapen aning kethi doma. Lasi netum la Duarbagori arat do-an atum alangliphan laso alam voi nangkepiji aphan abang choningrilo. Ta chinilo, hadak PGR VGR along abangke Litsong Rongphar a-group abangke APHLC kali pulo, lasi hadak abangke non kevangji abangke Karbi arani abang chetongdun nangnelo. J I Kathar kaningje ke choklo mene di. Ite laso ateng pute, ite hala APHLC spokesperson lo, hala Angtong Engti Kathar aphan abangke, Angtong Engti aphan chonghoi chetoidun thudet tangte J I Kathar. Laso alam abang puthai he. Oh, alangliphan spokesperson lo, alanglisi pirthe. Dun nangnelo si, oh, pu ako chetoidun thudet. Mane alang Angtong Engti Kathar abangke alang je, kekhoilo he. Angtong Engti Kathar abangke je alangphan intellectual alang ene thekser reset amonit pusi alangphan ke risim asonsi bang chibilo, alang itum Karbi akhei aphan ite, ta. Ite laso arisim ke J I Kathar arisim ma Litsong Rongphar arisim ladak abangke. Lapen laso arisim ke lahelo, don atum nangtum adove ta arjutha. J I Kathar arisim, Litsong Rongphar arisim, Angtong Engti Kathar arisim. Alangtum ke kethom do, laso kethom arisim si bang chi-ot chip, Litsong Rongphar aphan sitame, alangphan ta bok ta bok phru nangne, Sar J I Kathar sitame. Oh, alangphan la Litsong Rongphar amonit atum, lake HPLC kali pu la bok nangne, alang ta aning lamchak, lamcham et pensi alang ta kematha lapen khei aphan chematha, ako nephan chematha, neta Timung pinakpo alang ta chematha. Tebon sitame itum khei aphan nangchari ponlo apot neke kurvangthu alangphan, alangli kai sitame ningkan suri sin bon ningkan phori sitame alang kai juje tik tak an pachesong pon nang, lapen cherap chetudunpo. Mane J I Kathar aphan ma Litsong Rongphar aphan lo, kachirga ma kai suri bang hirjume abangke. La bangthom aphan lo. Bangthom aphan. Bangthom aphan. Laso ateng pute ladak Duarbagori constituency la bangthom abangke chekakri pulo bo. Oh. Mane non vang election ta lapulo. Oh. Ite chekakdet te nangli kopisi matha ni cherapdun ma cherapdunde ma kopu asong analo cherapdun thi. angring kedo pusi hala Sarsing abangke pu-etlo. To, de, ni. Mane Lison Rongphar abangke arlolo abangke akaprek asong sengthudet. Anta pini a-news abangke nangklanglo. To, ne la HPLC along ke ining kachethenei-lo, sir. Sarsing Engleng pu miyong te ni. Thalang te. Sir J.I. Kathar, Angtong Engti Kathar, lapen Litsong Rongphar aphan. Neke alam chepadokok abangke J.I. Kathar sir aphan lapen, lapen ne ining kachingsap, ining kachethenei, neke ladak Kangdel Teron a-PS along ke neke kedamtang election ahut, MP election ahut sitame nesi polling agent ma kedodunlo, J.I. Kathar aphansi netum pehai laplo. Congress nang-un-unlo, BJP ruling party atum ada nang-un-un pinlo. Lapen non pura ning chethepik ahem ada damlang itum ke. Non party janang bong. Kopisi charvu saima. Netum aphan nangpamanghu rinoi sar atum. Lapusi netum ta non kevangjilang. Nangtum aphan to nangpehai long asonte dak itum chari longpo pusi ningthelo. Neli rong asar ahoi pen ta nangkachoningridunlo.